militare alipo Kriste Kastre Nwanwe. Mando? Koma mtu mnandoni. Mlaba mchini? No. Mando lego? Yeah. Mulaida bwana. Tumani ofisi yako Ntundai. Nanga ine ndugu baba. Kwa mulaida bwana. Niwamena munga zuwe zoza nanko manao ndigari. Ile ndatengana pano ndakazawa ndani aize. Tie nikochapa mwali, tikuchapa, tikuona mata kubwea okuda. Ndikuti akudesa mazi kuntunda ndani. Ndapiyani, tie ndikasukuluse kuntunda konko. Kuwabia kuntunda kwati? Mai. Ndaona lole ilichimile. Hamuna nganu kompyuta ilimanda mukweza nchenga mlo. Inu, Mungu baya tuna mwae milole. Inanyamula njera. Mulala akatua. Ita wina na bala kadugu zake tona. Hakumada mzito. IZEKI. Uzikogana. Uzikogana ni ndani. Kwani mtoza hakuna amazero takwela. Inu sura genda kumenya ni. Ndamuzani mimi. Inuyo. Ndakwera black. Basi ngopani singokonani. Singokonani. Uzingodona ina diposta. Mati nditani. Ndifandi zita uchite. Murajo kama one nzanga hizi. Nzano wake uti. Hizi. Amene ujandizani. Ndetu nzanga. Ngani nzanga paziko pale. Ndiye ndize. Utero. Kwa basi. Mumagwirizani. Kwa basi. Koma ndemwe ndizani ozo akucheza nikazi wa mume wake bwana. Bwana. Zulu. Nacheza. Linda. Nacheza kucheza. Zulu. Macheza linda. IZEKI. Alinigani zake za bwirobani. Anamwera? Anakaa pamenepa zake za nyumba muno ndamperekeza ataimapa ndapatengopo ndechezani. Munamba macheza nyumba. Mwati ya stina mpesu. Kikake zele pake. Alabande. Inu mnasema naye kujiko. Usiku anawe. Inu musa anawe. Tu. Ndiye macheza. Nacheza. Mwacheza ndiye. Munamba mcheza nyumba mba. Kena macheza abadi. Meka ndizani. Mbele mkula. Mudanda wajani meka hiyo ndizani. Ndikamabuza alikuti nzani usama kutumina nisabu ino. Mmaona ngati ndikufuna ukudani sana. Anakwera tu pano. Ile ndika nakaa utisindima ukonda nisindika nakuuzani. Ndikuuze. Anakwera yeye? Inda anakwera mwanduza ineya kuti yeye kana akuisa kwatira na ndana mbewe. Chat? Adana akuisa kwatira na ndana mbewe. Amakanga twapotoza sabato zake jombo. Amatero yeye? Ine ndakuti ineso nala akuisa kwatira na ndinuyo. Bora ni yeye anapotoza jombo kama inu ndine masilipasi. Ndiye. Kujiko. Ndalapa kukusa kani sina
sana malise ndibakana tine muntu kumamuza nkhani ndikumapupuluma ndeba sino akuti iye ndine tisipange kolekti ndine ndamuza kuti yala mumene mwaletserera mwine sindikhulupirira bwanji mubwere mawa kutere kundifunena pano ali njira munamuza zabwerere namuza andipeza tsopano andipeza mundu iyayi musatero njira imene mungachite inuyo iniyo muchedwerewe kuntchito mukhale nyumba muno mubisale kuchipindako kuti akabwera muzimva zonse zimene atazikamba inu mwandiuza zonse ineyo wabwera wanena taka ndemuno ni nyumba mwangu ndibisalenso nyumba mwangu nangati mukakhalako sane naye ndalakoso andipeza andipeza iye mungabisale kuti nilipopala nikubisajaje mama Mlamu ndakumudwa pali chilanga kekekumulisha mufuna kundiuza kuti mukabwera tizikhala choncho tizikhala mmene mwakhalira koda bali wapita kalekale matukio osalala osewa ndadimanja mamwana koma mlamu usiku sindinagoni iwe chani ndakabale kuita nthawi yanji ndonale naye ize eya inuzo ine sosakona kungonyamuka kuno sinabatinjebo ndakwati ulobombo ndiboso inosabwera kuzanditana ningenatabwera abwera tukokuchaita abwera kokuchaita inu amata kumatero amatero abwera kokuchaita inu nyumba munonoka ayerekeze masiku akubwera ndiko mali ndipo maloto inu ndine kulota tsopano ndine kulota tenge mwana wakhanda wakhanda ikupira kusika inu mwanyamula basket inu mwana ine mwana tofika mina make inu umuyawisa maloto atumukakondana imasiyana imalotana ubwino waje maloto nakachinu taona maniganizira jacobo alipompo inesocha kumakulonani akazanga alipompo koma iwosanziwa maloto abwino bwaji ukamulota wina asanziwa ulikutai ndena ngasinkhani ndiyazulo iyi yesu ineyo sinakhulupirire simunakhulupirira aya mlamu ndikuuzeni lero inu yatumuda timwalola zaine muona 1999 bwana inuyo ndikukuyang'anani makuto ali ndi inu kungoti mukane nje kuti mukukana mwayi 1999 kungoti ine ndasankhidwa upresident kale inu first lady kale zakakhala inu ndini so mamuna luteko nakati izakhajipani chimozi ndizampasa udindo oti asamaza ndiyandikire nakasinzanga zampasa udindo oti kale district chairman yenoka musange
kukhala mkazi wa president first lady ndi wa district chairman kuzikwera jinga ukomala kuloka nakinga tenai kwa kungoti mwalola muona kusiyana kwaje kwa chamuna mlamu hamuna amasiyana mkazi wa muna tose ni kimozi wa ndi kimozi Chora, disagala. Mamuna aturukira brother. Desert yokaoka. Kuyesa jinangwa o salora. Kuyesa kabichi mumango upa. Wewe watafuta. Osa ndio ma desert muri nao. Mambo ile ngani ndaiva. Kumano ndi sana yankisisisi. Nanga ngati ndiyo muna chita timazita moto. Toti ni sambe? Iya imane ati. Oti. Munamu? Iya sinama. Ndendi konzereni. Komu ni konzereni. Ya. Nikumama ngani zatu wa yenye. Ya. Nikuma pyo. Ya. Nikuma yangana. Niseme amu. Ya jawe la ulamu. Datanga bwana. Imenipo wasangala kwa mbili. Mpaka na inenda sikawoni kwa Mungu ama mbembero lako Mungu. Ai wapira ngani. Waya. Mungu ama nina kutipemba. Uza basi. Yandiwa zamani akuti ukapemba tsiku lomwelo ulandire tsiku lomwelo. Iya. Mawa. Nakolina umazango na zachiteya. Nakaile china pembazo. Lolandira. Ndendi tero kati. Ndukonzereni maza moto. Chapile jawi. Ndito. Mlangu. Mlangu. Iya ibaribe kati. Ya. Iwele. Ine mlangu. Kamwela kai. Vanti mlangu. Haidina mlangu. Umazuzuni kazi akakulola. Suwenge dira pompuye. Umatabanga kuseli kwa ngokwe. Olo kuseli kwina kwa bilisi. Weka ugali moko. Kapitali. Sopano Jacobo kuti aminveste kwama ndiderera kuti aminveste kuti ine ndiIZEKI nimpaka chipongwe nimpitira mulimbi ndikagulire t-shirt kwa mavenda yolemba kuti I love you ndipasa t-shirt yo Jacobo yalivala apena akazindikira kuti I love ali pantima yanu kunena kazaje t-shirt yata amene amandiderera ndeni timaderiana ndipano nikaza ndizibwerabwera pang'onong'ono ndampasa makopi nakasiti machezerana ndikomuyang'ana ba
Oh, pakati pakaza kakutakayiziwe. Ndikuti nditere muno. Aja bwino tena akangoyiziwa. Ndikuti ndawo bati. Mvule malaya. Akuvule malaya. Kukanisa. Kutere muno ukukazi. Ayi. Vulazi malaya. Muvile ni mbali ina. Ukanda wakuona mapiri yangu. Yesu ni kweli. Kwani unataka wanikwite kwa tabashi? Chambo nikwile. Hapo mbele. Wewe nini unikwite? Chida kukaja utani zodi kwa ndeje pika ndio zanje. Tunaanza pika masamba lero masamba zote zimene zabaye ino. Kama alikotangaza kani zakuti aenda kuli anavyo kwatule pangono. Inu makuna hata maganizo hiya. Tunaanza ruma masamba wako ndio pesa. Ubanga magani kuja ukaanza yoga nimeje. Yoga nimeje. Yoga ile ndio. Ahadi kaya ineo. Kazi wale wa Jacobo. Namba moja. Kunyumba kwanga kunanga kulibe kwanduza kundifuna ndene nawo zakuti mubwema mutana lepete ndi kwanza kunanga wabisale nyumba Then kwamba nikuuza wewe. Kulikuwa pia wewe mambo kwa sinida bora tutakana naye. Msamaende naye. Baba Mungu kama mkabe mpero. Kama hapa ni makali kupempera ile. Mimi mtaka kujaza ndao na ngao. Munanga chisiru ndani amunanga maganiza kuti mtazi ndirindiana ndagurire zovara tizije awa mamama zava matela kusamara pakomo timagurira Mkazako atakuvangisa kuti Mulungu akutemberere. T-shirt yakongwa iwe uli t-shirt Unafanya
Wanda mlido wa basuma mworota hiyo. Katika balia. Zipita. Unaona, wewe unakala matao ni pano. Ndi ngazi. Huyu ni ngazi. Kama ni ngazi. Na ndio Unyamata Wawo. Nthawi muno kumaenda naye aisoba kulu hamuna nzambi yao Ukiona basi chimamuna chachikali Chimamuna baba chachifupi tujinja hivi Niwasanga kalabu nduza mushie kujenga ni Jacobo ama nunga ndakumbia leo Jacobo amatipanirake kudina akupinda mumakangati wayo asayabwere musayabwere kuna anthu akikangala mabanja kuona kuna anthu akikangana basi basidikangana uwo kangana amadifuna amafuna njani kanakao ndikafuna vinene namizira basi amafuna anthu akikangana simu inojonjwa kifeo moja raipetinana lisajari kifeo Kali chama nena kuti upsantima ndikuvaru lako Malibe vano wapsantima ya Makaba nomo senga ngati ndani ino. ceremony ya yamba Mamunani. Leya. Mubanga inusindizabu. Zoti. Zama kusila kusali ndizabu ngati achi ngati mene isoba. Yakidati. Zose zona mizini twazokana. Oh, kuna mizini. Leya. Iwacha ndami sala kwa bakomo bano. Nane solo kudabo kodi wacha ndala kwira chani. Ndaba mukudaba chani niyo banobo. Japo boni baenda naye koma iyeyo ba. Timungakhala inoto kulimba ntima kumakusila ngazi wake zona zimene. Sijani. Tiro kama chimama banga inocho. Ini yakutani kwani chimaiwa pasana ndi chani kweni. Ulipona kamusi mu. Ayi. Ulipona kamusi. Iya, mzee kula pangono amba atwa. Ayi. Wachuka ni Jacobo.
zimene. Pakati mwati. Kumene kunina mizira. Kuna mizani kwa tundu wazi. Kuna mizani kwa tundu. Kuti ndiye kule kulichana. Ndiye kule kulichana. Akupa nisona nazo mwaka. Akukaba ni kukupa ni mwe kwa kuja. Kama kwa pano ndiye mpango nyumba muno. Kumenya mwe mabaka kwa kumezi. Kwa basi. Kumenya mwe. Olo nyumba mumu ni mafula kumenya. Kumenya masali yoyo. Mukani kuti mafuna kumenya mwana sika kwa kumuba. Kuti nasira bana. Kuti ndani kukumenya umama kuti zimene. Kufumika kuti. Iya ni kukumenya ku. Kama sekana kuluma hapa sekana. Mungu acha kubige hewa. Bali bali. Kwani wani? Ngani yopindira ili kuti. Ngani yopindira. Ndakula kulu bali ngani yopindira. Acho kani. Ina ndio nisapembezele. Usatipembezele. Wala mujoke. Ngani ya gari? Wala mujoke. Tine muji naso bwini. Iya mandio ndesa twenzala. Iya kasi watu mfaji. Mungu onda hivi. Antu mbaba jama nene baine. Mungu onda. Kwa mzuri sana. Antu wakamasiana walio kupasa na ule. Kunena. Luse. Kale kulichula. Umandonde. Mana nikazi makonde. Umandonde. Wana nufuna kwa chima makonde sana nimeyo mwa. Ata kuna mise na bambu akule ndimao de sanji. Zako tatimele to. Inu mwaka kule. Sorry ja. Ana nikangoti bambu nduka sasa. Mimi zako ya nikayo. Amina ndipamula da. Mamuna wangozi kalira. Tabera ni muje jinango mpunga ongira. Iya. Bango azimai. Sabi gadu azimai. Sabi ga imhono. Azimai munyumba ama kona kuza. Ina ulendo. Ama funa yo tamangira uzinauti. Tabera ni tabera. Wakauliza azimai akamati ina ulendo. Ngomuza uti yenda bwiro. Akaziwa to kuti jali basimba hii. Koma tikana kuliza teka ndijapo hoyo. Koma mero ujanga pitedi. Iruso kaza lui. Watani. Aredro kwera. Uzimuza chonje masekerere. Ni mabaya. Nizikwi. Baba ni chonje. Neganiza amene ndikuendesa kampani yochedwa Levis General. Ina nyota amene ndinawaziwa zaka zingapo zapitazo. Nthawi imene ndimagwira ntchito kampani ina kumene ndikuendesa zogulisa katundu. Ndiye chifukwa cha ntchito yangayo zaka zingapo zapitazo imene dziko lonse lamuonesa zisuzo. So anthu amene amachita zisuzo anali anyamata awiri amenewa IZEKI ndi JACOBO. Program manager kampani imeneyo inatengera tinaenda dziko lonse lino ma district onse. Weekend iliyonse timapita pa district iliyonse. Choncho itatha program manager panapita Nthawi ndiye ntakhalanso naona kuti anyamatawa analofunika kwambiri pa ntchito imene amachita kuchita zisuzo pokondweretsa anthu mayi. Ndiye ndilo kampani imwe ija ndinapanganso program ili cha Comedy Corner imene imatuluka pa wireless yathu tsiku lililonse kuchokera Monday to Friday madzulo. Program imene iso inaenda chaka chathupi anthu anayikonda kwambiri. Choncho itatha program imeneyi anthu anakhala akuti ndivuta kwambiri kuti kodi bwanji anyamataji simunapangire video film. Ndiye chifukwa cha demand imeneyi takambira ndi anyamatawa tinaona kuti tinali ndi zipangizo zokwanira zoti tikanatha kupanga
video film kuti anthu akhoza magula ngomwe akaonera mmakomo mwawo. Kodi iwe zili zonse sukuziwa kaloko kauziwe achimwana chapiri ati moyo wano Sindikuziwa. achimwana chapiri ati moyo wano Sindikuziwa. mai yanu wala mwaila simunabwere Sindikuziwa. naneso sindikuziwa